Bono omwanchi omorigereria boigo ase ensemo ya edaraja ya Riobuba, eyio bono egotoka ase ward eria ya Bombaba Borabu, ebunge ya Bomachoge Borabu ime y'ekaunti ya Kisii. Ekero ki'ogoichana giakorekana ase mambia ya rero, magega y'omosacha omobwate emiaka ya egatwa, omobere oye gotoka ase ensemo eyio kabuteire omotwe nonya nabo teramanyekana boikeranu ninki kerera omobere oye gotoka ase ensemo eyio nigo chingaki echio amenyi b'ensemo baboria koba abatoereru. Ekero keria obotuko ime bwachaka kobwatekana negekora ekia ase omosacha oyio atoka kabutoire ometwe ase mambia ya rero. Inche bono igoro twatarete na rituko rigima ntwachiete komobaka ekonda togakora, tokabongorora ebituma togakora, tokairana gocha toka tokara twairana, agacha agaika iga iga, ere aka naende akagenda, togacha twensi bono togaika saa kumi na moja chia amarogoba, agacha, tokaria lunch to supper togakora, tokaragera togakora. Inche nkabwata nkaenda rioka nkaira amabere naende ekero nairana nkacha nkanyora noo araire nyomba iga iga, buna araire nkomoboria nkoruga tore agakana ntori koruga, ekero akana ntori koruga ekero omonto agasoa akarara, nkasoa ngasiekera chiombe nere agasiekera chiombe, akantebia onye naye okoruga, enyanya nere yarenge nyomba nkomoboria naki naye kwarusia enyanya, ng'a inche yaya tindabogoria nyanya aye rigia buya. Bono ngochia korigia enyanya eria ekambora inche nkasoa tokarara kera omonto akarara togasiekera chimbori amang'ana aywo akaera igo mpaka bono rimambia, buna naboka saa kumi na moja. Inche naimoka buna ekabweda yane naye tokoboka saa kumi na moja nasoa chikoni naroseria abana bane echae nakora, ekero nakorire, namong'ina nare ontebetie ambere chipainti ibere, nere namoirera nairana gocha. Buna nairanire gocha nari nkare goakerwa esimi naki, buna nyabuto nkai are, nkomotebia nyabuto gaki inche nonye namotiga nyomba iga iga, timotigeti ande noo areire nyomba saa kumi na moja noo arenge gaki, naende omborie esimi rende yachire naki bono ogokora iga. Igo bwakire bono mambia. Kotwabokire tokwebanga tosoke, nkonyora eriboti ng'a inchuo omonto naroitire iga iga roche. Yagera nacha na omong'ina, na oywo ondangeria togocha ta nanyora omonto nare inse. Narora nanyora ng'a timomanyeti, nanyora ng'a egento kere ororo nokomanyia eserekari. Nakera omo assistant chief esimi, na chief, narwo namanyia ng'a omonto naroitire inse iga iga obekire oo. Rende buna yaikeire iga buna eserekari yachire na abama na abanto buna bachire bamotamboire. Togotoma eng'ora.